Abamenyi anene mono abonjoreria kurwase echiro ya Birongo iyo gotoka ase ward ya Birongo ebunge Nyaribari Chache County ya Kisii nigo bari no mogoko maiga yo MCA Oboshe Nyamwaya kubaroseria etaya yabere asegeka egitambe etariwoka kurengana na baruboni go bagokera egitambo kero kyo MCA oyo kubarosireta eyo eyira bakonye kugendereria na gukinia obunjereria bwabo nja samarita senior moroka nokori biashara Birongo market mambi yabono ande wanted wakira omweshimiwa Nyamwaya nambi yamono asinye jemereme yakora tari kikoye igoro rigima kwaene kinga etaye yabeire kirimita samaka mange bakubwatira na gavana Simbarati ko make sure nga yaokire ibona wonde tekubero ngambi yamono asinge jemereme yakorate egakobera biekana batigete merimo ya yonse akaba igari tukorigima kwaene kinga etaye yaokire na indi nabo yogete asubo tukobwara robogima una tuwale ko soase Christmas day igo twakore biashara kuikatwe banga chinserenga chiabere kwera itugo twarenga muno borabu tutayoge igo keseri tukoria rero na rodringe taye mwishimiwa ese county okorere gasirengi yabakubwatira na Simbarati ngo yabikiro omusa konyento bwate mechando yo boibi tokora chigasi mapema twagenda nkairinde twagenda gutumukeze ngiye yo korende taye mina yamesete yondo chenga ubora bwe bwachete abande twakore biashara bwakya ande turoje ngomorembo iranira aina aronda atenyu mwishimiwa atokonye na Birunge yayirigere Tebego bagania omwemusiyobo kubabekera engoro yo gutuguta egoto irinde gutanga amaroere aranyare gwotika kurwa ase eubi eyu egotugutwa anse semeyo tutagete tumusabe atopa atwe edastipin eubi etokonyeruta chinjera gitabwati omochoko buna bono yekaro konyurigereria yebekire pakasa abantu bakonye ndagira twale konyore dustbin egere dustbin yeto ebekenda echafu amo enkera kitagegocha keimuke nigo basaba omugavana we county ya Kisii Omusike Paul Simbarati guchia kubwatuka jibasari guchia chiskuru erinde gukinia chisemi ase orogongo rwaguse mugavana we Simbarati yako arabuna bono igango swatora mangana chanywa ngonya gukwanule gosengonya mangana alenga chipasiri nchiroro etwango sabango warakishe egere chipasiri gichisoke abana bagende skuru yako arana tonya ko arigende gyo spinye manye masomo tutangane debosio keringyo tora to ndo kwanya bantu beto beko be county ya Kisii igenda ngo sabamo gavana wito Simbarati kubwatira no mwe musito Nyamwaya mugasane bwango asengenjo yako arabone gendo gitigarte yoka na abana gosoma kingo reporter getembe kurwa sebunge Nyaribari Chache County ya Kisii ninche Nyakundi Gabriel.